Woman divorce her husband o because of say e buy motor for im mama. Shebi wahala no too much like this. Na who go settle this matter like this? Who is gonna settle this matter? Dem say pregnant woman leave her marriage because her husband buy motor for im mother. Hey! Wahilja, wahilja, wahilja. Opinion like this don full basket. Everybody just dey give their own opinion. Some say if na dem, dem go leave the marriage. Some say if na dem, dem will not take it. While others say, ah, abeg o, allow make man do wetin he wan do for im mother. Dem don suffer for dem. My correct correct people dem, how una see this matters? How una see this matters? Una know say if person wan judge case like this and e stand outside, the thing dey hard o. E dey hard o. Even elders demsef, dem talk am. Dem say matter dem no dey hear from only one side before dem take judgment. As this matters don dey trend like this, hopefully we go hear from the wife. Maybe she go come out, you know, come talk one or two about the situation. But for person to just jump comot for inside marriage because of say person buy motor for im mama, ah, e get as e be o. E follow be as e get. All right, so my correct correct people dem, make I read am according to how the ogbonge blog, wey dem dey call am say Remedy Blog, take post the tori. Pregnant wife files for divorce after her husband bought a car for his mother instead of doing so for her. My correct correct people dem, is it a good decision? How una see this matter? I no just wan judge am the way I for judge am because of wetin I talk earlier. I say tori dem no dey hear from one side. Dem no dey hear am from one side. If not, I for say why the woman go leave her marriage because her husband buy motor for im mama. You know the kind sufferness wey some women dem dey suffer for their children? You know the sufferness? Hey, if to say some women dem no build their children to be wetin dem be today, some women wouldn't have married them. Dem for say, oh, he's not my class. Ah, no, you no dey look size of shoe. Na wetin some women dem for dey talk be that. Whether the man no look size of shoe, abi no get eye. Na wetin for dey shele be that. But some women, some men, dey build their children so well, dey sacrifice their life. Like me like this, I fit sacrifice my life for my children. They are my everything. I no dey even consider myself. Everything I do is for them. So one woman go come tomorrow, say make person no buy motor for im mama. Do you know their story? Hey, hey, leave o, leave matter for Matthias. No be everything person dey talk. Some families, some men, some women, they literally burn themselves like a candle to give their children the life wey you come see so, wey you dey enjoy. Me as I dey so, I no fit say make my husband no do something for the family. Laye, God forbid, can never be me. But that's why I dey talk say e hard to dey outside judge matter. Maybe wetin make the wife dey provoke, she get belle, she never buy baby things, money no even dey. The contract wey the husband do, e pack all the money go buy motor for the mama. That one no be foolishness be that? That one na man wey get sense be that? So if e dey for that kind situation, then I will not blame the wife. Because if you get contract or you make money or you hit money from somewhere, the first thing wey you suppose to do na to invest that money. No be every money wey enter your hand na im be money wey you go spend. Some money wey Baba God dey put for your hand is a seed. It's money for you to sow, No be money for you to begin to dey buy car for your mama so that they go say, "Hey, omo, this guy don make am o. Hey," I no wan use native name. Make I just say, "Okay, ah, Pius don make am o. See, buy car for your mama. Chai, this guy don hammer, omo." Public societal validation, pleasing the street. No, you don't do that. Before you begin dey talk say you wan buy motor for your mama, you suppose don hold side. You suppose don hold side. Establish yourself. Establish your wife. Because as you dey do your own, your wife dey do im own, money dey come from different angles. Then you can ask, "Okay o, make we buy motor for mama o." So if una go discuss as a family, una go agree. Then you go buy. No because of say, okay, na you get money, you go dey do something without the knowledge of your wife. No be so e suppose be. If you wan do something, you suppose tell your wife. Your wife suppose know. She give approval. Even if na your wife wan do something, your husband suppose know. He give approval. You no go say, "Ah, na me get money na, na me be odogwu of the house na." You just go do. You no tell your wife. Or maybe your wife will say, "Ah, honey, instead of you to use this money buy motor for mommy, you see this business wey I wan start. Why not I start the business? Or you see this my ready to wear business wey I dey do, or this my supply business wey I dey do. You know say I dey face limitation well well because of motor. Sometimes I go dey wait for you to come back from work, or I go dey take Uber. Or you for just buy small motor for me, or give me this motor." You know, something like that. There has to be an agreement. If there's a good reason, and the man too go reason and go say, "Ah, na true o," you know, there will be peace. Sometimes this marriage thing no hard o. E no too hard like that. Lack of communication, supremacy, na im dey cause some of all this problem. If not, why is buying motor for somebody mother be a problem wey woman go vex leave marriage? That's why I say I no wan judge am one-sided. Because this story like this, I no know the whole truth. Na only when the man come out come talk, the woman come out come talk, I hear from the both side before I go fit judge am completely. If not, this kind matter, e hard to judge. But make we see wetin country people dem dey talk. First person say, "May the children will suffer so much for remember us in our old age. Every good mother deserves to live and enjoy their children." Second person say, "Auntie, you no get money to buy for yourself ni? He will buy for you. Let him solve momsy own first. Na you get your man na. He will always do for you, but let mom first." Next person say, "Guy, can your mom drive? And you have a kid on the way. Come on. We love our mother so, but it was bad timing." Then the next person say, "Make una sha dey see truth talk am o. Cause how mama wan even learn how to drive? Wife is pregnant and needs a car more now. She's heavy. Not saying he did wrong getting mama a car o, but come on now." The next person say, "Na to just collect his own car. E never reach to divorce. We are married and I'm carrying his child, so his car is mine." Then the next person say, "This woman is old. We all know she can't drive. Why not give the car to the pregnant woman and then tell your wife, 'You see this my mother, no use her play, dey carry her go anywhere she wan go,' period. Case closed." Well, let's not conclude that the woman cannot drive. Maybe she can drive. Let's not conclude. Another person say, "If your husband can buy a car for his mom, then he will definitely buy you one one day. I don't even know why you all compare yourselves to your mother-in-law when yourself will be a mother-in-law one day." Last person say, "He should just marry his mother since no one measures up to her." Another person say, "Wow, it's quite unfortunate. Personally, I might even buy a car for my mom before even buying for myself. Please, you don't know the story." Next person say, "Whatever my man do for his mom is none of my business. Mothers go through a lot for their children." Abeg o, abeg. Make we women too dey considerate. We are gonna be mother-in-laws tomorrow. Let's not forget. Like me, like this now, I be mama of boys, mama of three boys. I go be ogbonge mother-in-law tomorrow. So, omo, leave am o. Make we dey reason am o. Make we know say tomorrow carry belle. We know what mothers invest on for their children. Even you as a woman, very soon now you go born. All the sleepless night, all the packy packy of shit, all manner wey you dey pass through. Like me sef, I just dey inside like this chwai. So I know what, in fact, e no dey easy at all. E no dey easy. The sacrifices we make for our children, a lot of things, decisions we take because of our children. Abeg, when time reach for us to reap the fruit of labor, make women no stand on the way. I don't know your story. I don't know why you left, but I know that sometimes some kind things dey occur. Some kind things dey occur. Maybe this man like this, e no even get motor, him own personal motor, and his wife is pregnant. The wife dey jump bus go antenatal. So we no fit judge this matter however you look at it. We cannot judge it until we hear the full story. So me, I don drop Michael Okon. Una thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.